Ne olmaz dev yürgenim? Ya. Ne? Devlet. Ahmak bulma. Berdirsin. Kilsik Devlet. Şu olma durma oğlum geri getir. Basın isteyeyim mi? Ne istiyorsun? Bol jatkan nerseyi ölüm be elde etsin be tekserip kore işteyim o. Onda gizli adam özün şımşıydı o bir ödemez. İstip kompolda ırsıqanın aşın sağınıp kettim o. Sosu sen artık salma kozbağansın mı? Keşi kütürümde bir ekret kulat bağı jazadın mı sen? Mümkün şimdi bir ev var şağır. Koy şenildi. Az molda kaparıp senin şindeyin şartıp oturatın vaxt çok. Macar. Biz geçe. Vaxt çok altta yerterek ana tergeuşge barıp bärine kinali Dәулет ekenin aytu kerek. Koyşan. Sot alıp ketip erteñ türmede kaşa jeyip jatkandan gör. Onda üyde jatıp sen menin miyimdi jeyip jatkan jaqsı emes pe? Сәлеметсіздер ме? Бақытты бол айналайын. Бүгін күн керемет болып тұр екен, е? Байының өлгеніне бір апта болған жоқ. Мынаның екесеуі құлағына жетіп тұр ғой. Иә. Баяғыда шалым қайтыс болғанда жыл өткенше жылап жасымыз таусылып денем құрап қалған. Uyat bolmasın dep közümüzü sulap sulap alatın ek koy. Tünde üyüne bir erkek geldi deydi. Koşay. Maskara. Ya. Maskara sunduk. Işık gelip şuşkala veretin bolsan, üstünden ucuk turbayga arıjasam. Son kezlerdeki kampanyanın işimiz turalı ne aytasız? Endi kazırı kezde kampanyada jumış jasap jatkan men jäne esik aldında kofe maşina gana go. E to kofe maşina akşağı jumış jasaydı. Adal kızmet jasap jürgen özüm gana. Dәулетші. Ой, саяхатчы дара го. Жок, ана мемлекет шетел келмеди го. Директорлукка лайык эмес. Мен го лайыкты. Мадиярдын аракеттеринен бир күлүктүү бир нерсе байкамадыңыз ба? Ол кісі жоқ қой. Бар жоғы білінбейді ғой Мадиярды. Бірақ қазақта сөз бар. Үндемегеннен үйде бәле шығады деген. Істеп жүрген көрдіңіз ғой. Байды мектепте білесіз ба? Үндемейтін қыздар бар еді ғой. Бірінші ол байға шығып кетеді. Мадияр деген сонда ғой. Ол Мадияр. Қарапайымдылығын айтсаңшы Мадиярдың. Адаммен сөйлескенде тіл табысу ғой. Ақ көңіл. Ибалы. Жоқ деп айта алмайды, қолындағы барын беріп жіберді. Жеңеше, отырыңыз келіңіз. Жақсы, керек кезде өзім хабарласам. Әйтеуір бәрі тек Мадиярдың жағына шешіліп кетсе екен. Сізді бүгінге шақырмаған сияқты едім ғой. Мен өзім келдім. Тергеуші мырза, мен жазған арызымды қайтып алғым келеді. Түсінесіз бе, Мадияр ештеңеге кінәлі емес. Бәріне кінәлі ана Дәулет. Дана ханым. Son kezlerde barlığı sizge ağır tiyip jürgen tüsünem. Bırak endi şındık olsa, onun üstüne bugün mına işti prokuratuğa aparıp tapsırayın dep oturmun.
Sen bir ispe? Kol kaç asıp vereyim. Bir dünya olsa, özüm cevap vereyim deyim. Senin hatın kim? Ul bolsun. Ul bolsun? Adam degen Katar'dan kız tuğan kezde ul bolsun ul tuğan deyip koyuşat. Bizdin kudaşıdan soy sonday. Aha. Kalağa kiyim aluğa barıp geldi de birden köşemiz dep ауылдағы кейін үйді сатып енді міне тар жерде тұрып жатырмыз. Мамза то қалада тұрып жатырмыз ғой. Ану, өзіңнің қалың қалай? Ой, жағдай мәз емес. Неге тағы отырдым ғой? Таңертең завтракқа ролтон, әбетке ролтон, ұжымға ролтон, анау пакетик шайды сығып-сығып үш күнге жеткіздік қой. Сол баяғы өмірің екен ғой. Ешқандай айырмашылық көріп тұрған жоқпын. Ану, бас екеу болмай, мал төртеу болмай дейді. Сондықтан тезірек үйлен. Е, қалай үйленем? Е, 200 мың теңге айлығым қара басыма жетпей жатыр ғой. Еще жүрейін сол біреудің қызын асырап. Ану, сен еп жайбарақат отсыны. Деп, біз жұмысты іздеп отқан шығар. Кет, тұр, жұмысқа қарай. Жүр, жүр. Біздің Кудя старший грузчик. Айлығы 100 мың теңге. Ал анау-анау әшін грузчик 200 мың теңге алады ма сонда? А? Сен мазалышшы дейм алған, пожалуйста. Э, көзіңе әйел боп көрінетін дейді, дата бош кесің бе не? Елі әйелің еркекке оқсай ма? Сіздердің компанияларыңыздағы қаржылық қылмысты тексеріп жүрген аға инспектор Самат Асқарұлы. Аға жұмыссыз Сырым Әділхан деген көгін болам. Сізге қояр бір-екі сұрағым бар. Так. Тұрғынбаев Мадияр тоққа түскен күні сіз қайда болдыңыз? Мен ол күн түгілі бар ғой. Кеше қай жерде ішіп, қалай кіріп, қалай жатқанымды білмеймін ше. Келген бензин тақтамадым. Тоқтан аманға аштан өлмесем болған бар ғой. Мен не бәле болғанмын? Үйде бір апта болмап едім. Шкаф холодильниктің бәрі бетімен кетті. Бәріне кінәлі Мадияр ғой. О бастан соң бір нәрсе бүлдіріп жүрген білген бір жылға жоқ айлық алмай. Ешкімге шағымданбай. Көңіл тоқ жүретін. Өте нашар адам десең, мақтағанын ғой қалады ғой. Одан да өткен. Негізінде Мадиярдың тоққа түскені дұрыс болды. Әйтпесе бәрімізді құртатын еді. Мысалы мен оған сеніп жүретінмін. Кешіріңіз, қарашы. Я, кіріңіз. Негізі Мадиярдың жақсы тұстары да көп. Мысал айтар болсам, алдын жақсылығын қараңызшы мысал. Жарайды мейлі, кеше мысал жақсылық жасап жатыр мысалы. Енді айта берсем көп енді оның бәрін. Жарайды, сіздерге кейін хабарласаңыз. Жақсы.
мен сізге Дәулеттің кінәлі екенін дәлелдеп бере аламын. Менің кабинетімде Дәулеттің бәріне өзім жауап беремін деп жазған қолхаты бар. Şıdamının da şeyi var degen. Hepten şıdam tausılıp bitti. Bugün üydü boşatasın. Boldu. Bu da ne? Madiyar'dan arvağı renci koymasın bakan. Renciyim ben. Rencisek o da nere? Sen dananın şalgız kalıp de oylama. Менин арвагым ар дайым осы жерде. Сен патерді басқа біреуге берсең де, мен тыныштық бермеймін. Мәке, мамайер мен. Сен. Ата бабаңның арвагын ренжіттің. Олар саған ренжулі. Үш бірдей квартираны арендаға беріп отырып, бірде бір рет садақа бермепсің. Берем. Берем, садақа берем. Осыдан шығып мешітке барам. Намаз оқиым. Сөзіңде тұр. Айтып барам. Тұрам. Менің үйім сенің үйің, сенің үйің. Жоқ, қанша өздерің үйлеріңді көріңдер. Қанша тұрамды сенде тұра беріңдер. Әке, мен. Боссын. Мен бар. Бара бер. Namaz okuyayım değil mi? Yumlau, nakışta kim var lan? Her vakti öyle. Kırt, kırt taslak bir giyiniz. Olsun da olan yedi koy. Dana hanım, sizge biraz demal göreksek koy. Жоқ, рас айтам. Тоқтаңшы. Осында ше? Жаңадан келген қыз болған өткенде. Содан сұрап көру керек. Кешіріңіздер, сіздер кімсіздер? Бота қайда? Қандай бота? Сіз кімсіз? Менің есімім Мадина, жаңадан келген бухгалтермін. Ой, сенің алдыңда осы жерде бота деген қыз болды ғой, сол қайда? Ешқандай да бота деген қыз танымаймын. Маған дейін Дана деген әйел жұмыс істеді деп айтқан. Енді рұқсат болса шықсаңыздар, мен жұмыс істеуім керек. Тергеуші мырза, маған сеніңіз шық қолхат болған. Анау бота деген қыз алып кеткен ғой. Сізге сенем, үйіңізге барып демала беріңіз. Жоқ, мен Дәулеттің кінәлі екенін дәлелдей аламын. Менде бір ой бар. Қазір. Алло? Дәулет мырза? Сізбен жолығым керек. Так, микрофон қойдық, қосылып тұр. Біз мына жерде естіп жазып отырамыз. Басты сыралдырмаңыз. Сәттілік. Бір-бір, бір-екі, естіліп тұрма. Сауат. Сәлеметсіз. Тыныштық па? Құрсып бірден айтып қойын, менде уақыт өте аз. Дәулет мырза, сіз маған Мадиярдың орнына қол қойдырттыңыз. Одан кейін Мадиярдың үстінен арыз жаздырттыңыз. Енді мен соған берем деген
akşanı sırağa gelip durum. Düşünmedim. Kanday akşa? Kanday arız? Şu kimsiz gibi kol koydurup durdun? Hey, sen koyusun bärini ümdastırgan. Sen bärini kınalı, kol hattı da orlatkan sen. Түсінем, оңай емес шығар. Бірақ мен қолымнан келгенше көмектесейін сізге. Жақсы бір таныс психолог бар. Қаласаңыз жазып қояйын уақытын. Дәл қазір мен асығып тұрмын, шаруа бастамас. Кешіңіз. Оңбаған. Қылмыскер! Болды. Сабыр. Жүріңіз. Күдер. Ау. Осы саған бір сұрағым бар. Қой. Өздерім бір бөлмелі үйде тұрасыңдар. Бес балашаға қалай үлгеріп жүрсіңдер? Бұл былай, Ануар. Душқа барасың. Сен әйеліңе айтасың. Жан, сүлгі әкеп берші дейсің. Әйелің сүлгі алып келеді. Кішкене кідіресің. Болды. Ya kerime dertsi kedi. Kimin ürünüm bel olsun paydalanmasam. He? Aylığımızda kaydan alatımızda biletiniz yaktın. Kaydan? Akşam Madiyar'dan ünlü dediğinde bir de biz kayfetsen çıkıp durun. O şey. Kıskası. Madiyar'ın ünlü varımız. Ақшаны аламыз, кетеміз. Есің дұрыс па? Мен? Мен орын жасап, түрмеге отыруға желанием жоқ. Зато жататын жерің болады. Қалдың ғой. Біз ұрламаймыз. Біз кіреміз, тек өз ақшамызды аламыз. Қалғанына тиіспейміз. Рас айтам, Дәулет кінәлі бәріне. Дана ханым, сабыр етіңіз. Прокуратурадан хабарласты. Болды, іс жабылды. Енді бір нәрсе өзгерту қиын. Сізге мына түріңізбен жалғыз жүру қауіпті. Мен сізді апарып тастайын. Жоқ, не. Өзім бара берем. Рас айтам, жақсы болып қалдың. Әуре болмай қойыңыз. Еш қиындық тудырмайды. Кеттік, айда. Біз келдік, тергеуші екеуміз. Бұл кімге айтып жатсыз, біреу бармайды? Жоға, не, менде үймен осылай амандасатын салтым бар еді. Бүгін неге біреу келді ме? Жоқ, өзім. Онда неге екі адам бұдай сырған жайып қойғансыз дегенім бұл? Не? Көршім тұз сұрап келген ғой, сол тұз болмай қалып та шай беріп жіберді ме толмасын деп. Сондай тату тәтті тұрамыз көршілермен. Жақсы онда, мен жүрейін. Өзіңізге дұрыстап қараңыз. Жақсы, сау болыңыз. Жұмыссыз қалыңыз. Қылмыс болмай еліңіз тыныш болсын дегенім ғой. Жақсы.
Есік жауып жатпайсың ба? Ұрып түссе қайтесің? Немене бомыр болып жұмыс жасап, екі күн істеп, екі күн демалып жүрсің ба? Үйде тамақ жоқ бар ғой. Қарнашып кетті, жейтін бір нәрсе бар ма? Немене мына жер саған ресторан дейсің ба? Берші, берші, бар ма? Қарнашып кетті бар ғой. Жарайды. Сен тамағың сағынып кетті ғой. Ne? Şıttay bak iyi dolsun. Ha niçin yesin yapsın? Buzladı o üstü. Қайда жүрсің? Мен әруақ емеспін ба? Апта сайын ар жаққа барып отчет тапсырып келіп тұрмын ғой. Қалжыңдай қалды. Досыма барып қайттым барып. Есің дұрыс па сенің? Ұстап алса қайтесің? Жоқ ей. Жүр отыр. Ұстамайды. Шаршадым бүгін бұны. Мадияр, енді ешқайда шықпай-ақ, ештеңе дәлелдемей-ақ қояйықшы. Дым істемесең де біздің жанымызда болғаның керек. Біздің іс? Сен мен тірі екенін тағы да біреуге айтып қойғаннан саумысың? Не? Не? Жақында сен әке боласың. Қалай әке боламын? Жасың 40-қа келді ғой, білетін шығарсың қалай әке болатынын. Қалжыңдап тұрсың ба? Шын. Шын. Жан. Жай. Ау. Жан. Шын мен ба? Мүмкін бармай қоямыз да. Құдя, мүмкін ұрламай қоямыз да. Мүмкін аузын жабасың, а? Я хотя бы Мадиярдың аруағын сыйлайықты. Мадиярдың аруағын полиция қазынадан дейсің ба? Мадияр? Ана жақта Мадияр? Ей, құмаш! Е, Мадиярдың аруағы субботы бас кешегіне үйіне келмейтін шығар. Қорқыта бермеші, детский нәрсе бермейді. Мадияр? Thank you.
Сағынамайды босап қала жаздай кешатта Бәрінде алғың келеді құшақтап, чаттап, чаттап, чаттап